Ab tsi, nyiam muag li os, twb tsis muaj. Tub tawm lug, tub koj tawm lug los tub? Peb tuaj saib tub na, tub yog tus no na. Peb tuaj saib peb tus txhais os cov phooj ywg na, nws mus ua npaum dim nyob pem Lais Tsaus no na. Koj puas xav nyob tub? Tub koj puas xav nyob? Koj puas xav nyob? Nyob zoo na, hnub no peb tuaj saib peb tus me tub txhais no, nws nyob pem Lais Tsaus no, nws mus ua npaum deem no peb tuaj saib pem no na, nws yog tus puag puag yam khoom, nws puag liab thiab nws puag tog tuaj peb saib na. Yog tus no na, ho nws niam yog tus hnav lub tsho ntsuab ntsuab no na. Nws tus me tub yog tus puag daim liab no na. Caum kuv mus saib mej puas nrog peb tu siab, tu siab kawg thiab zoo siab ib qho thiab na. Yog tus me tub no na. Tus me tub no na, tus no yog dab laug na, dab laug thiab niam tais tus tim no, tais dab tus no, tais hluas tais hluas peb tuaj saib ua si na. Tus me tub yog tus no na. Tus me tub yog tus no na. Nws muab yam tus tom tsheb no na. Noj txiv ces ib chim tav su los hos. Tau noj txiv tag. Puab es pub hle tsho, pub hle tsho mus ntaus hab xwb es. Tawm ib lub tsua ib lub. Txhais no yog luag tuaj saib a? Los su no luag tuaj saib hos. Ces nyiam pab, puab coj, puab hais qhov noj mov tag chib, puab kws coj noj mov tag so tsis qua ntxuav tsis qua ne. Ua tag mam kws qhov seb coj los keb kawg os. Tab tham tub pab tseem thooj pab nuav hos. Noj nres ua nyiam fooj noj mov xwb os. Muaj nyiam ib tug thawj coj ne hos. Puab no yog puab los ntau seb los coj li seb txwv tim tias yuav hais tag los mov noj no. Lawv seb cov no ua kho siab thiab nyuaj siab kawg li ne. Tub puab pab no tag lug nplaws ntag. Txhej zom hnav lug no, txhej lug nrag lug peb tsis pum. Seb tub tau los mov noj tsis mus txug thiab haib. Lawv coj los ua hum kawg hos. Ha? Tes ua txuj li yog ces. Paj hais. Ub, no mov sai npum dim no mov sai ka. Lawv xis haj noj mov na. Xis haj ib paab mus no, tshuav paab mus ua qab na. Coob kawg li na. Zaub laj zoo zoo tas puab ntshe tuaj tsob tsis coj puab ua zaub zoo hos. Tom tias me seb zaub pob tias nyob zaub pob zaub laj tom tias. Hle zog tim no tuaj me seb hle zog tim tuaj los hlaav haiv vwm. Ntshe heev xwb. Kua quav ne. Kua quav tim no tsis no mus. Lawv cov npaum dim no ua tau zaub zoo tshaj li na. Tom tej no, tsaig xeeb los yog zaub puas tom ua na. Muaj pas ntseg thiab. Zaub zoo tshaj. Zaub tej no.